La satèya rèya, arè satèya rè, kodhu apatroli polè. Iyâ, tèkèran kok lagi mandhâr polè padâ rè. Apa dâ' iyâ? Rahasia lagi padâ iyâ rè bingko. Padâ iyâ, wah. La satèya rè kodhu nyarè. Iyâ, wajib patroli. Kakè jhâ' tèdung ngetto'. Palèng setuju engko'. Dimma, mangkana. Kol bârâmpa satèya? Bârâmpa, yâ? Kol 12. Dimma. Eh, kakè kèng jhâ' ngantok, yâ. Lo, engko' mon urusan malèng, ra, kamma mè' tèdungnga. Setuju. Ayo, ayo, Ka. Setuju. Mangkat, yâ. Iyâ, lo' kennèng apa? Iyâ, yo, mangkat. Mangkat. Lo, la malem satèya rè aman, na'-kana' tadâ'. La dhuli lakonè, yâ, marè cair, tuh. Ghâbây ghu'-tegghu', dâ', yâ.